Tai logote jabi, khushi pai koile moi logote nathakibi. Ena prank kile banaise, moi ke nuhuti na khushi khushi na koise tai na. मजा आया। মানে moi jun shadi hoi jabo ba naki? Hoi, hoi, mili jabo kena na. Bacha tu kote ase to? Bacha bi tar osor te chari dise na. I love you. I love you too. So guys, to etia to ulta maiki khan moi ke prank kuri ase de. To moi phone tu hodai ready thakibo lage etia to. Phat phat record kuri lobo ena na. To yate bi ekta moi para prank kuri dia bishi weak hoise, tai ke prank kuri na. To tai aro moi ke prank kurise, tai la mota tai jon divorce hoise ena tai tu na. Tai moi logote ahibo ena. Ena tai tu olop jogai na ena prank kurise to moi record kurise. Tai YouTube bi moi link te dhali dibo aro Insta, Facebook khan bi moi screen te lagai di ase. To apna khan bi ena support kuri dibi. Tai bi moi ke ene moi enaka record kuri thaka ba tai enaka moi ke bi promote kura ena tai ena prank kurise naki. To moi para record kuri loise. To guys, koi na support kuribi ekta take. Hello? Hello? Oh, Tina? Ki kori ase? Ene bohi ase to. Ki ajikali kote ase? Bosti na, na bahar te berai na ase? Moi bosti te ase to. Ami kiba ekta kotha kobo na call kura la ase. Ki la kotha? Mon dukh la bi, khushi pa la bi, sorom la bi, na, sob mix kura la kotha na. Oh, kina la etu to? Sai ami kobi, ami single na taken ase ajikali, kina ase? Ha? Single ase na moi to, ki hoise? Maiki khan mon nai de kina tension banai ase, kunba to pare ya. Kina koa? Maiki khan single khan bi eman kotha khan koina bi dikhi ase, prank khan bi hoile. Hoile para maiki khan sabi ase ya. Aya, single taken hobo niki to maiki khan prank kuri ase koina. Hoile bi mili jabo de na, kun hoile bi na prank banai ase bole. Nai, interest nai relation te. Chukra khan la karne thakibo para koina ni hotai la. Na? Kiba ekta kotha kobo, mon to ki mon to ase. Kotha manibo na namanibo, moi etu eku najane de. Ami khan share kuri ase de. Koi na. Moi to pahar phale ase, jana. Pahar phale? Pahar te jai na ase moi. Kot pahar te? Tate Bangalore te ase moi. Bangalore te? Hoi. Dimapur te thaki koa nai? Thaka nai. Moi na alak hoise to, mota loi kena, divorce hoi gaise to. Mota loi de? Hoi. Ki hoi na? Rakhi dise, moi koina ke rakhi dise tahan. Jhagara kurise. Last time ami ekta prank banaise no, moi ke. Etu karne jhagara kurina, hoa karne moi ke. Tai ki ki koi thakise to. Tai logote jabi, khushi pai koile moi logote nathakibi. Ena prank kile banaise, moi ke nuhuti na khushi khushi na koise tai na. Ami ke bi koa nai, moi last time pai kobo thaka kotha tu, moi etu karne moi ena alak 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 hoina moi yate bahar te jai na ase, kena kuribo na, mon dukh lagi ase. Aya. Etu tu mane kina hoise, ki karne jhagara kuribo etu ene? Prank kura la ase, promote kura la ase apni ke? Etu tai olop misunderstanding khan hoina na. Tai ke huti na prank bana na, ki ki khan hoina na. Etu nohoi to, hoile bi, moi to apni ke khushi pai. पैसा ही पैसा होगा। Aya. Apni jane na najane? समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? Hoi. Hoi to. Eku nohoi, alak hoile bi. Ami ase koina mon dangor hoise de. Acha. Moi bahar te ase. To fare khan bi moi sob apni ke pathai dibo. Ahibo na nai moi osor te? चल, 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 चल। ए, गाड़ी स्टार्ट कर। Bangalore te? Hoi, eki logote thakibo. Aya. Etu tu khushi khushi kotha ase no? Nang serious koa ase. Ha? Serious koa ase koa, nang si. Ki, aya. Ai, moi na, fare khan bi moi pathai dibo apni ke na. Ini ahibi, kiman hoile moi pathai dibo. Aro apni vlog khan banabo koile tate, etu logote banai na na thakibo, eku nai. Mane moi jun shadi hoi jabo koa naki? Hoi, hoi, mili jabo koina na. Rakhi thakibo. Ena koa karne na moi thakibo mon nai na, moi na alak hoina ja ase na moi. Mane ki tai jabi koise naki apni ke? Hoi, nathakibi koise. Moi bi etu karne chari dise. Tai ki ki nam koi rakhishe na. Tai logote kotha kobi, tai ke khushi pai bole, prank bi etu karne bana la ase tai logote. Moi ke bi nohuti na, ki ki koi rakhishe na, tai etu karne moi ena alak hoi jaise. Over chakra koi na, moi ke mara bi marise tai na. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? Wah. Bacha tu kote ase to? Bacha bi tai osor te chari dise moi. Aya. No, moi to ki misa kobo? Ami khan last time poila poila bai khushi pai thaki de. Etu nohoi, alak hoile moi to iman mon chutu hoina, mon dangor hoina, boy, ami ase hoina na. Acha. Sasa ko? Aya. Tu ki, ahi jabi na, ahi jabi na moi osor te. Apni osor te? Hoi, moi to bishi khushi pai de ami. Hoi. Hoi. Ahibo. Hoile ami khan toh buri khan ke kun khushi pabo? Tai logote toh namilibo na bi bhabi thakibo de. Khushi pai moi ami. Apni toh buri hoile sundor ase. बड़ा हरामी हो बेटा। Aya, ha. Thank you na koa karne. To aya, moi to tate Bangalore te kina ki ifale vlog khan kuri na thaka ase, apni ki kuri jai tate? Ifale ahibo lage. Once more, once more. Moi chutu mutu kam khan kuribo tate na. Aru ami toh tate vlog banai na thakibi. Moi na kam kuribo ketiaba iman cameraman karne bi thakibo moi. Na bi thakibo. Moi tu nokoribi. Moi kamabo. सुकून का नाम सुना है? हाय हाय। Ahibo na nai, hosa kobi. Kali ahibi de. Kali? Hoi, kali ahibo, train bi pabo. Aya, iman taratari niki? Hoi, khushi pai na. Aya. Ki logote thaki jabo. Bi bhal hobo na. Moi je na mili na anila mota, moi ke ki ki kurile? Eko nakobo tai. Tai kobo dibi na, eko nohoi to. Etu moi kina janibo, tai eko nakobo koina, tai last. Tai to kobole dibi na, eko nohoi to. Eta to alag alag hoise, nijor nijor la life, nijor nijor la rasta ke jabo, eko nohoi. Tai bi tai la khushi, moi bi moi la khushi na jabo, eko nohoi to. Niji iman mon to etu karne, ami moi ke khushi pai ase na nai, etu kobi na tare. Aya, buri ase, sundor ase, khushi ki napabo? To ahibi kali, moi fare pathai dibo ami. Kali kina ticket, iman taratari ticket kina kati na ahibo moi? Train pabo, kali sam na, train pabo. Hosa ko ase, jokes pani kor nohoi de moi. Hoi. Serious ase de, hoi. Ahi jabi. Ki logote thaki na, na kam khan kuri na, ki logote kamai na, na khabo. Ami la ama baba ke moi ba kotha koi lobo, eko nohoi. Ami tension hi nalobo, moi sob koi dibo. Hoi. Ahi jabo to, nahole to. Ki koa? Ahi jabo to. Hoi, ahi jabi. Moi aji rati nisna pathai dibo apni ke. Fare labi. Kiman pathabo? Apni kiman lage pathabo moi. Apni ahishe bole moi osor te na. Kiman lage pathabo. Apni to moi ke bi aru ena chari dibo la. Nacharibo, kina charibo? Poila bai khushi pai. Moi to iman mon chutu bi nohoi o. Tai chari dile bi olop to khushi pai na thake. Mon dangor hoina ami ase. Na koina na. Moi bohi ase moi. To etu to apni la opor te ase. Hoi. Khushi pai koile ahibi, moi to welcome ase apni to hodai din karne. Ais. Kena kuribo na? Nahi jani lobi. Moi to khushi pai, apni logote thakibole mon ase, eki logote thaki na moi jun kamabo na thakibo. Apni khushi pai gole moi bi khushi pai to. Moi ke na? Ekbar kiba ekta kotha koi dibi na. Ami morom la kotha. Ami morom kura la kotha ekta koi dibi na. Khushi pai gole. Hoi. Hoi. Aya, kina kobo moi? Eni koi sabi na, ki hoile bi. I love you. I love you too. Huni ase? Moi prank kura la ase de, biya napabi. Moi video bi record kurina ase aru. Oh, moi record kurina ase. Aya. Prank kura la ase de, prank kura la ase de. Eko ana, alak koi nawa ne. Oh. Poila prank, poila prank kura, prank break kura niki? Oi, itu revenge loa la. Oi, biya napabi, hosa, eni prank kura la ase de. Ami bi manu ke, moi ke hoile bi, che manu ke hoile bi, ami mota paji kuri na, na prank banai na, na, ena bi kuri na. Etu karne ami ke bi ena prank kura la ase de, biya napabi de. Kanai, kanai. Aya. Bishi koi dise pra niki moi na? Thik ase de, biya napabi, please koa de. Thik ase, thik ase, eko nai, apni la, Etu record upload kuri dibo de. Oh, apni record kurina ase koile toh, moi bi record kurina ase de. Ki jani apni na record kuribo koina na. Aya, moi toh khaise de. Moi bi record kurina thakibo koina. Thik ase, eko nohoi, kuribi. Same ase. Chalo, chalo, thik ase. Thik ase. So, de, next time. Thik ase. Bye.